Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuain. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 1 tarík August 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de. Aijja Arkanor thaim zuhuror baade Mongdu thaunor uttor dháhottú asé de Cuezar Gunar farar híyan mazé zalem terrorist Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé bari mukabela óiye. Ar mukabela íbar mazé elakar report mutabek Ruáinga militari ó accíl, bout kun foijjonto larái jari accíl. Yar baade zalem Mog bagi hoyekzon hálak ói bicí duk faiyé de endilla hóbor ó faa giyé. Lasottú ítara fissá giyé goi Aricca farar uzu. Ar Ruáinga militari ar de militari taráttu yó kessú nuksan óiye. Éçe bútore uggúa Ruáingar nojuwan jani mani beggúne sine de endilla bahadur, zibár nam Ercadullah bin Amanullah, Mongdu thaunor doin dháhottú asé de Hadir Bilor. Ar íba Kombu karate sera hísafe tamam Ruáingar juwan ókkol beggúne sine. Ar bicí mochúr accíl, bicí behétor manúic accíl. 2016 9 October freedom fighteror hissá accíl. Yar baade kessú kessú anbonor zoriya, kessú kessú koumor bútore dhoilla bodhoilla fitnar zoriya ek side óiyare accíl. Yar baade ehónor thaimor mazé Arkanor mazé Ruáingattú Ruáingar hók, Ruáingar jan di luwa foribó de, yián ehsas asé de hísafe fouron Arkanor mazé zaiyare nizor hók jan diyare loibolla kucíc gorédde ottór mazé aijja guli háiyare cóhid ói giyé goi. Takriban muúntu sina sai sair foór foijjonto ducmonor guli háiye, yar baade íba cóhid ói giyé de. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabarak wa taalaye lasottú ai tañíre ódode nizor wotonor azadilla, nizor koumor hókolla jan kurbani loiye. Maze maze Ruáinga koumor hodún zalem gobdar ókkolottú hári no fari, tarár suhubotot foilleyó, mogor ahérittu aiyare Allaye Arkanor zominolla cáhadot loiye. Yar baade dusra hóbor ede, Mongdur uttor dháhottú asé de Zammainnar Noyafarattú honó kosúri sára zalem terrorist Mog bagi AA sairjon Ruáingare gireftar gorí kidnap gorí raikké. Hín óiye de Zammainnar Johar, Ridwan, Jamal Hussein. Yar age yó héndilla zalem Mog bagiye Ruáinga ókkolor goru sóil nizaiyare kobza gorí rakíto, ar ebbar honikka zodi giyé de óile dhoilla bodhoilla ilzam diyare ítarare mara dóra gorí thiañ foicá gunári loi ya mone hoiyé de óile mari féle kidnap goríyare. Ehón audode gotá háilla 31 tarikor din sairjon Ruáinga ziínor goru sóil Mog bagiye kobza gorí raikké, tuaibólla loibólla giyé de októr mazé honó kosúri sára edduror mazé dóriyare bon gorí mara dóra gorédde. Ehón zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uttor dháhottú kessú kessú fara ókkolot asé de Ruáinga ókkolore endilla gorí zulum gorédde, endilla gorí mara dóra perecan gorédde, hoibólla honó raa nái. Yar baade zoruri hóbor óiye de, gotá háilla 31 tarikot Mongdur uttore Thana Cukor Cuaidong Mapparar híyantu ruudor mazé hádoinna 550 bas de tunor mazé ekkán Mogor gari Ruáingar freedom fighter loiyare mukabelar mazé hálak óiye. Ar DMG Mogor midiyar hóbor mutabek héçe garit accíl de Mog bagi fañszon hálak óiye ar duizon bari zohóm óiye. Iín DMG Mogor midiyaye tarár moksódore fura goríbolla civilian public Mog héng hoileyó mogor hákikot elakar report mutabek iín Mog bagi ókkol ziín Mongdur uttottú ehón ehón Mongdur thaunor atarafot ar thaunor bútore soledde larair mazé modot aiyédde ar garir mazé yó bicí accíl. DMG Mogor midiyaye yiánore dhoilla bodhoilla házaiyare óiya noóiya tuhumot ilzam di Ruáingar uore musibot aiyé fangoriyare hámicár dhoilla hóborore leikké, mogor uán sobut óiye de ehóno duniyar muúntu Ruáingar muúntu uán sobut goráibolla kucíc gorédde zalem terrorist Mog bagiye, Mog zatiye ar Mogor midiyaye. Ruáinga ókkol Mog bagiye cót cót házar házar mari félaileyó honó insáf nái ar honó híyanolla bóliyare kessú gorá noza. Mogor Ruáingar hátiyar dóijje de dhai ókkole zodi ezzon Mog bagi maijje de óile híinor uore Dhoilla bodhoilla misá hotá, óiya noiya ilzam diyaré Ruáingattú insáf loibálla kucíc goré uskai de, yián óilde Mogor midiyar ham. Yárbaade zoruri hóbor óilde, ehón Mongdu thaunot ar thaunor atrafor mazé zalem terrorist Mog bagiye ze honó Ruáinga ókkolóre zodi muúntu foijjé dé óile guli mari cóhid gorí féler ar dhoilla bodhoilla zulum goríyaré Ruáinga ókkolóre jane male luksan gorér. Aijja binna 10 bazdé tunor mazé Mongdur uttor dhákottú asé dé Basubaró fara hoódde yíanor mazé uggúa 7 bosóijja masum baiccá Ruáingar zibare zalem terrorist Mog bagi AA faiyar gorí bari zohóm gorí félaiyé. Ar zalem Mog bagi Kúngafarat accíl dé héttu faiyar goijjé dé, honó kosúri sára, honó wojá sára. Yárbaade ehón ehón théngottú guli hoónor zoriya becá-becí duk far. Héndilla siríf uggúa noó, lagatar Mongdu thaunor bútore ar thaunor baáre ziín zalem Mog ókkol, Mog bagi ókkol cupi cupi asé, hítara Ruáinga ókkolóre nicána banai lagatar zulum gorát asé dé. Mog bagiye dhákottú dhorong hámla gorí Ruáingar gór fara ókkolór borbad di féler, ar dhákottú bútore bútore asé dé Mog ókkolé guli mari Ruáinga ókkolóre jane male luksan gorér. Yárbaade zoruri hóbor óilde, ehón ehón Arkanor mazé ek dhákottú zalem terrorist Mog bagi ar ek dhákottú Bormar military council hókumot, tará dunú dháiyor dormiyanor mazé lagatar gelde 6 mac lótiyaré Arkanor mazé larái jari, hás gorí Mongdu Busdong Rasdongor mazé. Busdongor mazé yár age lagatar hoyek mac héndilla hálot accíl. Yárbaade ehón Busdongor thaunottú ar Busdongottú Bormar military council hókumot uçí zoonor baade Mog bagir hátor mazé kontrol aiccé. Ar éçe ziín Ruáinga ókkol asé, iín Ruáinga ókkolóre ehón bútore bútore nizam mara jenosaid gorér. Yárbaade larái loi jenosaid, Ruáinga ókkolóre foittó din kotole am gorá, mara, jane male luksan gorá Mongdur mazé goijjé. Yár age 2 mac foijjonto Busdongor mazé Cában Romzanor mazé mukammol goijjé. Yárbaade Romzan baade lótiyaré ehón foijjonto Mongdur mazé lagatar gorát asé. Yíanor mazé zalem dunú dháiyor kéla, ek dhákottú Busdongor mazé cúru cúrur mazé Ruáinga ókkolóre zobordosti poustar dóri Mogor, Mog bagir hélaf hórtal goráiye military hátiyar dóri, yíanoré báhana loiyaré tamam Busdongot accíl dé Ruáinga ókkolóre borbad tobá gorí félaiyé, jane male luksan gorí. Yíanor mazé faida har óiye, ódode militarittú ar Mog bagittú óiye, ar ek dhákottú Mog bagiye Ruáinga ókkolóre mojbur banai, ódode bonduk dóra di dhoilla bodhoilla hórkot ókkol military council hókumotor hélaf gorá far. Iínor mazé ódode faida dunú dhákottú, mogor Ruáinga ókkolóttu ódode jane male luksani. Ehón Mongdur mazé endilla ekkán hálot gorédde, hás gorí Ruáingar kessú jowan ókkolóre Bangladecóttu ók ya decór bútottu ók, military council hókumote dhál hísafe laráit estemal goríbolla bonduk hátiyar ókkol diyaré kucíc gorér. Ar ek dhákottú ham yían ódode Mog bagiyó gorér, mogor nuksan ódode Ruáingattú. Militariye bol dedde híin loi boloré hásil goríyaré Ruáingaye ek kodom age boçí nofarér. Héndilla Moge dedde bol híin loiyó Ruáingaye ek kodom age boçí nofarér. Siríf fothó hísafe estemal gorér. Iín ói nofaronor wojá siríf ekkán dahá zadde, dec bidecór mazé asé dé hodún Ruáingar fathi ókkolór lidar ókkol, sórbora zimmadar ókkol ziín gelde 40 bosór lótiyaré Ruáinga koumor fathir namor mazé Ruáingare borbad gorí eddúrot foóñsaiye, ehóno manúic híinor hóraf niyot óiye dé duwá Ruáingare Arkanolla loçóiya Ruáinga koumor hókolla jan doiyaré ittifak óito nodon. E zalemor sordar ókkole ze honó tokoriror mazé hotá hoóde ek dháiye ar ek dháiyoré hótom gorónor yián foóila tarár moksód. Ehón manúic híine dec bidecót zai zaiyaré kucíc gorédde honó afosor mazé Ruáingar dhái ókkol ziín ehón Arkanor mazé ducmonor muúntu larái gorér, ducmonor loi loçér, hítararé ittifak óito nodibólla ziín Ruáingar zalem koumi gobdar ókkolor lidar ókkol asé, hítarar zubanor mazé ekkán cúk hotá foijjonto nái. Foóila cúrur mazé moksód banade, maincóre tokorir goréde, dhái añárar íbaye dhái ubáre hótom goríbou de yián foóila moksód en hoói. Muúntu boagarai tokorir goréde manúic híinoré foóila ejenda híyan rakéde. Motolob, Arkanor mazé yó duizon Ruáingare, duwá Ruáingar dháiyoré ittifak óito nodedde e Ruáinga koumor zalem sordar ókkole. Fúnoiya buzíya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.